Halo, apa kabar sahabat sehat? Semoga kita selalu sehat dimanapun kita berada. Karena dengan sehat kita dapat melakukan aktivitas kita sehari-hari dengan penuh semangat dan luar biasa. Masih bersama Box Obat Channel yang akan membahas dan mengulas tentang obat-obatan. Pada episode kali ini saya akan membahas tentang obat batuk, pilek, dan influenza. Dan langsung saja kita bahas Pimtrakol Sirup. Obat ini mengandung paracetamol, guaifenesin, epedrin HCl, dan chlorpheniramine maleat. Yang dimana paracetamol merupakan obat analgesik dan antipiretik yang banyak dipakai untuk meredakan sakit kepala ringan, akut, serta demam. Guaifenesin merupakan obat untuk mengatasi batuk berdahak. Obat ini dapat meredakan penumpukan dahak di saluran pernafasan akibat flu, infeksi, dan alergi. Guaifenesin bekerja dengan cara mengencerkan dahak sehingga dahak bisa lebih mudah dikeluarkan dari saluran pernafasan. Epedrin HCl merupakan obat untuk mengatasi gejala hidung tersumbat yang disebabkan oleh batuk, pilek, sinusitis, atau alergi. Chlorpheniramine maleat merupakan obat untuk meredakan gejala alergi yang bisa dipicu oleh makanan, obat-obatan, gigitan serangga, dan paparan debu. Chlorpheniramine maleat bekerja dengan cara menghambat kerja histamin, yaitu senyawa yang bisa menyebabkan munculnya gejala alergi saat seseorang terpapar zat atau bahan pemicu alergi. Komposisi obat ini tiap 5 ml sirup mengandung paracetamol 125 mg, guaifenesin 50 mg, epedrin HCl 2 mg, dan chlorpheniramine maleat 1 mg. Dosis dan cara pemakaian: dewasa 3 sampai dengan 4 kali sehari 15 ml. Anak-anak 6 sampai dengan 12 tahun 3 sampai dengan 4 kali sehari 10 ml atau menurut petunjuk dokter. Untuk cara pemakaiannya per oral. Indikasi untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Kontraindikasi: tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simptomatik lain, misalkan phenylephrine, pseudoephedrine, dan phenylpropanolamin, penderita tekanan darah tinggi berat, dan yang mendapat terapi obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidasi. Tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang mempunyai potensi tekanan darah tinggi atau stroke, seperti pada penderita berat badan berlebih atau overweight atau penderita usia lanjut. Bila dalam 3 hari gejala flu tidak berkurang, segera hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan. Hentikan penggunaan obat ini jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Penderita dengan gangguan jantung dan diabetes mellitus, penderita dengan gangguan fungsi hati yang berat. Peringatan dan perhatian: hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, dan retensi urin. Hati-hati penggunaan bersamaan dengan obat-obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Penggunaan pada penderita yang mengonsumsi alkohol dapat meningkatkan risiko kerusakan fungsi hati. Selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Cara menyimpan obat ini: simpan di bawah suhu 30 derajat Celcius dalam wadah tertutup, rapat, dan terlindung dari cahaya. Jangan gunakan podruk setelah tutup dibuka lebih dari 7 hari. Obat ini diproduksi oleh PT PIM Pharmaceuticals Pasuruan, Indonesia. Mari langsung saja kita lihat di dalamnya terdapat apa saja ya. Nah, seperti ini bentuk kemasannya adalah kardus seperti ini ya, kotak seperti ini. Di depannya terdapat informasi tentang kandungan obat ini, dan di sampingnya juga terdapat informasi tentang peringatan dan perhatian. Di sampingnya juga terdapat informasi tentang komposisi, dosis, cara pemakaian, penyimpanan, indikasi, dan kontraindikasi. Mari kita lihat di dalamnya terdapat apa saja. Seperti ini ya. Bentuk sediaannya adalah sirup, dan botolnya ini terbuat dari plastik ya, dan terdapat juga gelas takar seperti ini. Obat ini dibanderol dengan harga sekitar 12.000 sampai dengan 15.000. Dan terdapat 2 varian ya, ada rasa lemon dan rasa cherry.
Untuk yang rasa cherry warnanya merah ya. Demikian ulasan dari saya. Jika ada kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan jangan lupa sebelum membeli obat cek dulu expiry date-nya ya. Terima kasih atas perhatiannya. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Semoga bermanfaat dan salam sehat untuk semua.